sungkuik atok, mudah-mudahan kito yang berhadir pado kini malam dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Marilah sejenak kito berserah diri, bersyukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano Allah Subhanahu wa Ta'ala, amak jo apak, telah memberi kito nikmat sehat, nikmat keimanan, nikmat kesempatan. Barakaik nikmat tersebut, mangkolah dapek kito berkumpul di dalam masjid ko dalam rangka memperingati Maulidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kaki yang kito langkahkan maupun kini ko tangan yang kito ayunkan dan waktu yang kito luangkan untuk menghadiri majelis ilmu ko bernilai ibadah hendaknyo. Selaku kito hamba yang lemah, selaku kito hamba yang daif, selalulah kito bersyukur kapado Allah dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Salawat dan salam marilah samo-samo kito ucapkan kapado Nabi awak, penghulu sagalo nabi dan imam sagalo rasul, tantunyo kapado Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri. Ha. Lai dapek dek kito tu, Mamak? Lai. Insya Allah. Sudah sabun tombak, kini ko pai kano ka tapi batang aia. Tibo di tapi batang aia sadang mancuci, dek raso ka lamak lo sabun ko, babai lo makan sabun ko, kiro abih sakarek. Akhironyo sudah tu dek urang dulu, kalau urang dulu batanak ka di tungku nak, ndak pakai kompor gas doh. Nyo bai batanak kini ko di tungku, raso ka lamak lo kini ko abu dapua ko. Babai lo makan abu dapua, kironyo ndak abu dapua nan tamakan dari kiro cik kuciang ka dawa. Banyak macam e awak kalau awak mangidamkan yo. Kadang kini ko angik je bau nan uda awak tu taraso dek awak. Maleh je awak mancaliak. Tetapi nan Siti Aminah ibu bapak sangat luar biasa. Dak ado kini ko nan marasoan barek, dak ado kini ko marasoan sakik. Ko kelebihan Nabi Muhammad. Jadi, sewaktu Nabi Muhammad lahir patang Ahad malam Isnin, tapeknyo hari itunyo menjelang waktu subuah masuak. Caro awaknyo kini jam 4 subuah. Mako, sapakaiklah para ulama, ibu bapak, doa nan paliang mustajab tu adolah di waktu subuh atau kini ko menjelang waktu subuh atau di sepertiga malam. Kok ingin kito badoa, amak jo apak, tolong di sepertiga malam awak badoa. Jam bara kiro-kiro tu, tuanku? Kiro-kiro jam 4 subuah lah. Ambiak uduak, setelah ambiak uduak, kito kerjakan solat sunnah. A nan kito karajokan, Mak? Solat sunnah uduak. Setelah solat sunnah uduak, kito kerjakan solat sunnah taubat. Sudah solat sunnah taubat, kito kerjakan solat sunnah hajat. Sudah sumbayang hajat, kito kerjakan solat tahajud. Setelah tahajud, banyak-banyak kito mambaco istighfar. A nan dapek di kito istighfar? Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Minta ampun aku akan Engkau, ya Allah yang Maha Besar. Kito kana-kana doso awak tu, Mak. Lah bara awak mambuek doso salamo ko. Lah bara awak kini ko barsalah. Lah bara salamo ko awak malawan ka laki. Ado di siko nan palawan ka laki, ndak? Ndak. Di siko dak ado amak-amak nan punyo laki tu lah, ya. Alah banyak nan pi marantau. Ka ma marantau itu? Ka Balikpapan. Nan ma nan punyo ayah anak, nan ma nan punyo uda, tolong awak kini ko. Kok babuek salah, awak capek minta maaf. Setelah kito minta maaf, kito banyak-banyak kini ko mambaco astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Para ulama mangecekkan, ibu jo bapak, siapa orang kini ko lai namuah nyo jago subuah atau kini ko jam 4 subuah, nyo kerjakan solat sunnah-sunnah yang go sabuik tu, kan tu tadi. Setelah tu banyak-banyak awak kini ko mambaco istighfar. Insya Allah, doso awak dapek ampunan di Tuhan, nan razaki awak dilapangannyo di Tuhan, nan kesehatan awak, insya Allah, dibirikannyo pulo di Tuhan. Kalau di namuah awak mangarajoan takah tu, ya. Tapi kalau indak namuah mangarajoan takah tu, ayo agak payah awak dek tu. Tapi kan iyo barek mangarajoan, ndak? Ma nan katuju dek awak kini ko jago jam 4 subuah daripado jam 7 pagi? Mungkin katuju dak jam 7 pagi, ndak? Tapi kalau amak-amak, wah, yakin ambo, insya Allah, jam 4 subuah jago, eh, ko. Bako sampai jam 4 subuah, yo ka manga awak lai, ndak? Ka manga awak lai. Tu. Tu doa nan paling mustajab. Andaikan Nabi Muhammad lahir kini ko di waktu zuhur, waktu zuhur tu lah doa nan paling mustajab. Doa nan paling capek makabuanyo. Andaikan Nabi Muhammad lahir di waktu sore, di sore hari itulah doa nan paling mustajab atau nan paling capek dikabuan dari Tuhan. Andaikan Nabi Muhammad lahir di waktu magrib, di waktu magrib itulah doa nan paling capek dimukabuan dari Tuhan. Andaikan kini ko Nabi Muhammad lahir di waktu isya, di waktu isya itulah doa nan paling capek pulo dikabuan dari Tuhan. Tetapi kini ko Nabi Muhammad lahir menjelang waktu subuh masuak. Tu mako doa nan paling capek makbulnyo atau nan paling capek dikabulkannyo dari Tuhan adolah menjelang waktu subuah masuak. Lah ado doa mak salamo ko nan indak dikabuan dari Tuhan? Oh, mak, salamo iduang ditampuang angok, samanjak pusek bulek bakarek, lah acok mandoa nak? Kan lah acok mandoa. Doa awak raso-rasonyo nan alun dikabuannyo di Tuhan tu lai. "Ud'uni astajib lakum," kato Tuhan, "mintalah kepadaku, maka aku perkenankan." Mamintak kito kapado Allah, mako Allah Subhanahu wa Taala perkenankan doa awak. Tapi kalau mandoa tu nan iyo-iyo so nan ka didoaan. Oh, carito kini ko awak lah tuo mintak babaliak mudo, ndak bisa doh lai. Tapi ko awak kini ko awak, umua kini ko lah 70 tahun, mamintak umua 30 tahun baliak. Oh, ndak muah tu doh lai. Nyo nan ka iyo-iyo so nan ka dimintak doa ka Tuhan ko. Ah, doa nan ka kito mintak ka Tuhan ko, Tuanku, sesuai dengan doa yang kito baco adolah ado tigo doa. Mukasuik tigo doa ko yang harus kito usahakan mambaco tiok ari, tiap saat. Ah, tu doanyo. Yang partamo, kito doakan kini ko kaduo urang tuo awak. Nan kaduo, kito doakan, kalau perempuan, kito doakan suami awak. Kalau laki-laki, kito doakan istri awak. Kalau nan katigo, kito doakan kini ko anak awak. Ah, tu doanyo. Nan partamo, "Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ya Allah, ampunilah dosaku dan dosa kedua orang tuaku, dan sayangilah mereka, ya Allah, sebagaimana Engkau menyayangi, sebagaimana beliau menyayangi sewaktu aku masih ketek atau masih kecil. Kan iyo ndak? Amak jo apak kali sayang urang tuo awak ka mati awak, lai. Kalau ndak sayang, awak mungkin ndak ka iduik awak sampai kini, iyo ndak? Kalau jaheknyo ka awak, kalau cilakonyo ka mati awak, ah, pasti ketek awak baru mungkin dicakiak, eh. Ah, mati awak dinyubuiknyo. Tapi dek baa, dek sayangnyo ka mati awak, hidup awak sampai kini. Ndak lepas daripado doa kedua orang tua awak. Tu mako kito baco lo doa, ciek lai doa untuk istri awak atau suami awak. "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ah, tu jan sampai lupo kito mambaco doa tu, tu, Mak. Satiok ari, saban ari, saban wakatu kito baco doa tu, doa. "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Setelah doa untuk istri awak atau untuk suami awak, kito doa ciek lai, "Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli minas sholihin." Kito minta kapado Allah, "Ya Allah, kasihlah hamba-Mu ini, kasihlah ambo ya Tuhan, agiahlah ambo ya Tuhan, yaitunyo anak yang soleh dan solehah." Kito doakan kapado Allah, kok dapek anak awak, anak yang soleh andaknyo, dan anak yang solehah. Kalau yang laki-laki soleh, kalau yang perempuan solehah. Liek doa, baco doa tu nan tigo tu satiok ari tu, ah. Partamo doa kaduo urang tuo, nan kaduo doa kini ko untuak istri atau suami, nan katigo adolah doa untuak anak awak. Tu ndak lepas kito mandoa takah tu, tu doh, Mak jo Apak. Jan sampai bosan-bosan awak mandoa ka Tuhan takah tu. "Ud'uni astajib lakum." Mintalah kepadaku, kato Allah, maka Aku perkenankan, maka Aku kabulkan. Oh, awak kini ko lah acok mandoa ka Tuhan, Tuanku, lah bara kali amak mandoa ka Tuhan, lah banyak sangat. Bara banyak sangatnyo? Kalau diituang-ituang, Tuanku, agak tangah 2000 kali mungkin alah. Tapi alun juo dikabuanyo di Tuhan doh lai. Nah, tu mangko maleh juo mandoa lai. Kadang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Wah, pai je lai. Ndak mandoa, mah, ndak, doa kapatang dikabuanyo di Tuhan doh lai, mandoa lai, cak banyak nah doa tu. Ah, tu ndak amuah tu. Mandoa je lah ka Tuhan, jan sampai putus awak daripado rahmat Allah. Pakaro ndak dikabuanyo di Tuhan, dikabuanyo di Tuhan tu urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Ko kadang doanyo ndak dikabuanyo di Tuhan doh lai, ah, capek je nyo bosan ka Tuhan, ditumpalaknyo lo Tuhan. Ayo ndak adie Tuhan urang ko. Tu si anu tu, tu sumbayang indak nyo doh, mangaji indak, ka surau ndak pernah nampak nyo doh. Pi duitnyo sanangnyo nampak dek ambo. Ko bataranak ayam nyo kambang jo ayam ko dinyo. Ko bataranak itiak nyo sakali batalua mampek ka talua itiak ko sahari. Ko mananam lado nyo kini ko ladonyo rancak. Dicaliak lado urang kini ko banyak panyakik, tibo di lado, lado inyo rancak. Ko baminantunyo kini ko, hari Senin nyo baminantu, hari Selasa lahia cucu e. Yo dek kamurahan razaki e. Kan ado tu, dek kamurahan razaki e, hari Senin baminantu, hari Selasa lah lahia cucu e. Kan apo lah tu, murah razaki namonyo tu. Tu si anu tu, ha, patang tu urang rumah sampai kini alun ado kini ko nyo dapek anak doh lai. Dicaliaknyo kini ko suruah nak mangaji ndak, ndak ado nyo balaki doh, tapi anaknyo duo yo. Hanyo ndak ado balaki doh, tapi nyo mampunyoi anak yo. Kan murah razaki namo tu ndak? Tetapi andaikan amak jo apak tahu, razaki nan balabiah ka urang nan takah, nan takah model tu, sumbayang indak, mangaji indak, bawirik pangajian, memperingati Maulid Nabi takah ko kini, indak lo satonyo doh. Tapi baa ko sampai murah juo razakinyo? Itu di dalam kajian ibu bapak, itu adalah istidraj. A nan istidraj ko tuangku, yaitunyo kelorongan atau kelonggaran. Diagiahnyo dek Tuhan kandaknyo taruih samo suduik di ateh dunia. Samakin luponyo jo Tuhan, samakin ndak ingeknyo Tuhan, samakin kini diagiahnyo dek Tuhan kandaknyo. Andaikanlah maninggal dunianyo nanti, Tuhan tingga mambuangnyo ka dalam narako lai. Ya, Mak, nah? Amak rencana Amak ka narako, ka sarugo ko? Sarugo. Ndak ado awak transit ka narako ka santa. Iyo transit ka dulu ka sabanta, ndak muara. Langsuang masuak ka dalam sarugo, kan iyo model tu ndak? Pi baa caronyo? Caronyo kito pergunakan iduik awak di ateh dunia ko untuk beramal. Beramal ko banyak macamnyo, Mak. Ndak sumbayang ciek sajo doh. Ndak bazikir ciek sajo doh. Banyak macam-macam kini ko tata cara beribadah. Bakumpua-kumpua awak takah ko, samo-samo ko ibadah awak. Barsalam-salaman awak. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Panjang umua awak dek tu, kalau lai namuah barsapah tu. Silaturahmi tu kan mamanjangkan umua, nah. Baa ko sampai mamanjangkan umua, iyo basobok jo dek awak urang ko tiok ari. Tando iduik namonyo, panjang umua namonyo tu. Jadi kalau lah ndak panjang umuanyo, mati tu. Yakin mak tu? Tu mangkonyo mak jo apak, jan sampai bosan-bosan awak mangaji tu. Jan sampai bosan-bosan awak datang ka musajik. Sagadang musajik awak. Sia lai kalau ndak awak ka maramian. Ndak ka mungkin urang Sinanaha tu ka maramian surau awak, nah, urang jauah gak. Tu awak nan ka maramian, ndak? Kadang dicaliak kini ko musajik lai gadang, di sampiangnyo rumah urang banyak. Tetapi kini ko ndak kuincek je urang nan datang ka musajik tu, nah. Anyo lai mondar-mandir, lai bolak-baliak ka surau tu. Kecek awak yo ka surau, kiro pi ka WC, pi manumpang ka jamban je. Pi buang aia gadang tu, sudah tu, pulang lai, sudah pulang tu, dah sakilo paruik baliak, pulang baliak, baliak ka WC musajik tu. Masuak musajik ndak muah doh. Ko malang kito takah iko. Sabab kalau lah manyasa kito nanti amak jo apak ndak ado doh lai. Sasal dahulu pendapatan, sasal kemudian ndak ado baguno doh. Oh, tunggu lu, Kai. Tunggulah sabanta dulu, malaikat. Ambo alun baminantu doh lai. Anak ambo alun lapeh doh lai. Ambo alun mambuek rumah untuak anak ambo doh lai, malaikat. Ndak bisa awak bajanji jo malaikat tu. Tunggu sabanta lu, malaikat. Ambo sudah maisi kadai-kadai, ambo sadang padek bana baru. Alun jua bali ambo doh lai. Ndak bisa. A nan ka kito cari di ateh dunia ko mah, oh, kayo nan kito cari, urang nan ka bagadangnyo. Awak kini ko cari pitih sambuah-sambuah, anak awak nan ka batangka sasudah paningga, sapaningga awak. Picayolah, bara urang banyaknyo parang ladiang dek awak tu, dek gara-gara harato. Alun jadi awak takubua doh lai, mak, hanyo lah batangka tu, pambagian si anu, pambagian si anu, baa, nan ambo ko baa, baa. Nan ambo baa, nan ini baa, nan itu baa, sampai batangka-tangka, tu baa ruah awak bapulang ka rahmatullah, mak. Lai sanang ruah awak bapulang ka rahmatullah kati tu, mak. Kulih salamaik lo itunyo, kajian awak kulih salamaik lo kini arwah awak bapulang ka rahmatullah. Dak lo baa doh, mak. Tu makonyo sedang-sedang saja kito mancari kehidupan di atas dunia. Iyo bausaho yo awak, iyo bakureh yo awak, iyo kini ko mancari pitih yo awak. Tetapi jan dek gara-gara mancari pitih, dek gara-gara mancari untuang, dek gara-gara mancarian kini ko iduik, lupo awak kini jo urang yang telah memberikan rezeki kapado awak, yaitunyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yo, Mak? Yo, Pak? Sedang-sedang saja deh. Yang sedang-sedang saja. Bialah sangenek, Mak, tapi berkah. Daripado banyak tidak berkah. A nan dikatokan dengan berkah ko, tuanku, dak putuih-putuih doh. Sudah kini ko razaki awak saketek berkah, labiah nan saketek ko tibo lo baliak. Oh, sudah tu lah bilo sakatiko tibo lo baliak. Oh, kecek awak kini ko, kan ado dulu urang tu, awak cari pitih sambuah-sambuah di dunia ko dulu, tuangku, bisuak lah tuo tingga mamain aja lai. Ah, tingga mamain aja lai, kek murah aja dia mangeceknyo. Kadang kini ko pitih banyak, tapi iduiknyo kini ko banyak pantang apo nan ka dimakannyo. Taragak juo lah randang, juo lah ini, juo lah iko, ndak buliah. Ba, kalau makan kolesterol beko. Kau makan kuah kolesterol beko. Dialah kini ko sangaik razaki awak, tapi ndak banyak pantangan ka dimakan. Mamakan ko lamak, yo, dimakan ini lasuah, yo. Pir pitih awak banyak kini ko, ciek anu je buliah makannyo, ciek pucuak ubi je buliahnyo. Salain tu ndak buliah lah. Kok ka makan randang, beko kolesterol, naiak tensi beko. Ha, bialah kini ko yang, bialah iduik awak sederhana. Hisabnyo pun ndak lo banyak nanti doh, Mak. Hisabnyo pun ndak banyak. Sabab Nabi Muhammad tu telah mengajarkan kapado kito kesederhanaan. Beliau tu sederhana urangnyo, Mak, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu. Alah ditawarkannyo tu, Mak, di malaikat Jibril, Gunuang Uhud manjadi ameh. Bayanglah dah, Mak, tu Gunuang Uhud manjadi ameh, bara gadang gunuang tu, Mak. Ah, nan kecek para sahabat, "Baa kok ndak namuah engkau, ya Muhammad, Gunuang Uhud manjadi ameh? Tujuah katurunan ndak ka abih-abih ko doh, Muhammad." Ah, nan kecek jawaban dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Andaikan engkau tahu a yang ambo danga, a yang ambo liek, ndak ka namuah engkau doh." Jadi Nabi Muhammad tu, Mak, nan pakiak-pakiak mayik nan ado dalam kubua, nan tadanga dinyo, Mak. Dek awak lai tadanga pakiak mayik dalam kubua tu, Mak? Ndak. Kok tadanga lo dek awak, Mak, ayo ndak talok dek awak kini guano tu, Mak. Ndak talok dek awak kini ndak sumbayang tu, Mak. Andaikan engkau tahu, wahai sahabatku, ya, apa yang aku lihat dan apa yang aku dengar, pasti engkau tidak namuah kini ko maminta Gunung Uhud menjadi emas. Kalau dek awak nan ka disabuik, dapek cincin ciek nak duo, dapek cincin ciek bara ka rancaknyo duo. Lah dapek lo duo, sadang elok nak tigo. Sadang elok lo tigo. Lah dagiahnyo lo dituang tigo, ditambah ciek lai, wai, nak badagok nak bantuak. Siko dak tu, dak. Dek awak kalau dapek razaki awak, awak bali cincin ameh sameh, sudah dapek sameh ko nan dak kaduo, dak? Yo, Mak? Dapek cincin ameh sameh. Kok duo bara ka rancaknyo, kok datang di jari tangah ko ciek. Lah dapek lo di jari tangah. Kok dipasang lo di tunjuak ko ciek lai, bara lo ka manakah ai ko. Lah dapek lo razaki ciek lai, dapek lo di tunjuak. Kalau dibuek diagiah lo di umpu, wah, ayo lah badagok lah bantuak e. Ah, tu urang nan indak mansyukuri nikmat Tuhan. Ah, kato Allah Subhanahu wa Taala dalam surah Ibrahim ayat 7, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Jika kamu mensyukuri nikmat-Ku, kato Allah, mako nikmat tersebut Ambo tambah. Tapi kalau maupek-upek awak, ndak amuah awak bersyukur, kufur awak, mako tunggulah azab Ambo sangaik padiah. Azab Tuhan tu, Mak, ndak samo jo azab nan ado di dunia ko awak doh. Kok samo azab di dunia jo azab Tuhan, nyo rancaklah di dunia aja dah. Samo jo sarugo, masuak sarugo nanti, kok samo nan di dunia ko lo bantuak sarugonyo, awak lai sanang iduik di dunia, sasanang tu lo nanti di akhirat sarugonyo. Kalau ka sasanang tu, rancaklah di dunia aja awak. Kan iyo ndak? Ah, tu. Jadi Nabi Muhammad tu mengajarkan awak kesederhanaan. Sadangkan Nabi Muhammad lah diujinyo di Tuhan. Alun lahia ka ateh dunia, roleh ayah maningga manjadi yatim. Baumua 6 tahun, ibu maningga manjadi piatu, berarti yatim piatu lai. Sangat luar biasa ujian Nabi Muhammad, Mak. Tetapi beliau tetap istiqamah di dalam menegakkan agamo Tuhan, wah. 8 tahun usia, kakek meninggalkannya. Abu Thalib pun paman paling membela. Saat kecil mengembala, Dagang saat remaja, di umur 25, memperistri Khadijah. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka. Oh, penuh suka duka. Sia nan manjaga Nabi Muhammad lah baumua kini ko 8 tahun, kakek lo dah maningga lai. Tingga kini ko paman Abu Talib. Abu Talib tu, mak, makicik an namuahnyo maikuik agamo Nabi tu. Dak namuahnyo maikuik ka agamo Nabi tu dah. Agamo Nabi kan Islam. Ane kicik Nabi Muhammad, "Pak, masuaklah ka agamo ambo ko, Pak," ane kicik Abu Talib. "Urusan sajolah agamo engkau tu, Muhammad, nan ambo jo agamo ambo pulo." Urang nan paliang sayang ka Nabi Muhammad tu, mak. Baa ko sampai ndak amuah nyo maikuik agamo Nabi Muhammad? Ah, tu kato Allah, kato guru-guru kito, kalau urang nan ka ditunjuakan Tuhan, ndak ka ado urang nan ka bisa untuak ka manyasekan doh. Jadi, kalau urang nan ka disasekan Tuhan, li Nabi ayahnyo, li Nabi kamanakannyo, ah, ndak ka dapek bisa dapek hidayah doh, mak. Tu makonyo amak yang tibo kamari ko urang nan dapek hidayah, jangan ko. Urang nan dapek patunjuak je. Kadang lah diajak nak awak tetangga awak, ya. "Ni, ka surau awak ni dulu lalu ni," kaji. Alun tagarak di ati awak ni. Samalam pun maajak urang yang ka surau nak, "Mak, dulu lah ngku," alun tagarak di ati lai ngku, kaji. Alun tagarak kecek jaweknyo dah. Tapi nan awak ko dapek patunjuak, dapek hidayah. Cak capek tu dapek patunjuak, dapek hidayah. Mudah-mudahan husnul khatimah berpulang ka rahmatullah. Urang nan paliang nan nyo sayang di Nabi Abu Talib ko tadi. Tetapi ndak namuah kini ko maikuik agamo Nabi tu. Ah, nan kicek Nabi Muhammad, sampai-sampai kini ko Abu Talib berang mah. Lah gadang Nabi Muhammad ko, Nabi Muhammad ko lah mangambangan agamo Islam ko. Ah, nan kicek Abu Talib kapado Nabi Muhammad, "Oi nak kanduang, oi nak, alah tu kambangan agamo Islam ko. Jan ajak urang sumbayang tu lai, jan ajak urang tu mangaji lai, jan ajak urang tu ka surau lai. Alah latiah talingo apak mah nak, iko dikicek nyo dek urang, Muhammad mangambangan agamo baru, Muhammad kini ko lah punyo agamo baru lo. Lah panek apak nak. Kini ko lah baranti lah engkau managak agamo ko lai nak," kicek Abu Talib kapado Nabi Muhammad. Nyo bae Nabi Muhammad ko kini ko manyampiang, mak. Madoknyo kini ko kapaknyo takah ko, dek apaknyo mangicek takah tu, nyo bae baputa arah. Manangih Nabi Muhammad, "Pak, dulu engkau ndak pernah mangicek takah ko ka ambo doh, Pak. Kini lah takah ko engkau ka ambo, Pak. Di ma latak sayang engkau kapado ambo lai, Pak? Andaikan kini ko, Pak, urang kapia, Pak, nyo ambiak bulan, Pak, nyo latakan kini ko di tangan kanan ambo. Nyo ambiak bintang, nyo latakan kini ko di tangan kiri ambo, Pak. Nan ambo sampai mati ndak ka baranti managakan agamo Islam ko doh, Pak," nan kicek Nabi Muhammad. Baralolah bayo Nabi Muhammad tu, Bu, nah. Ah, ni kecek Abu Talib ko tadi, "Nak, madoklah ka apak baliak, nak. Kalau memang takah tu kecek engkau, nak, tolonglah tagakan agamo ko liak, nak. Tolonglah perjuangan agamo engkau bawa ko liak, nak. Nan apak, nak, iyo ndak ka maikuik ka agamo engkau doh, nak." Sampai-sampai Abu Talib ko, mak, takalo baliau sakaratul maut, lah diludahnyo di Nabi muncuang, nyo kaluan baliak. Nyo ludah di Nabi muncuangnyo, nyo kaluan baliak. "Oi Pak, bacolah kalimah la ilaha illallah, Pak. Di datiak nan sadatiak angin kan batiup mah, Pak. Tolonglah baco kalimah Tuhan, Pak." Nyo ludah di Nabi muncuang. Samakin diludah di Nabi, dikaluannyo baliak. Ah, tujuan Nabi maludah muncuang pamannyo ko, paman Abu Talib ko. Yaitunyo paman Nabi Muhammad Abu Talib ko. Tujuannyo ko dimasuak kini ko aia ludah Nabi, mangko masuaklah juzuak-juzuak Nabi ko tadi, ko ado lo kiringanan dinyo nanti. Lapeh daripado azab narako, masuak ka dalam sarugo. Tiba ah, satiok nyo kaluan, satiok nyo ludah Nabi Muhammad nyo kaluan, satiok nyo kaluan. Pi awak beko tibo rumah nyo cubo lah beko. Tibo kuda awak ampia-ampia mati beko, tadanga kaji ungku tadi ludah muncuang awak ludah lah. Puh, kaji. Anak kecil urang. Bunyi ko dia damam yo ndak. Di sia lo nyo mangaji tadi ko. Sakali ko lo manampak urang ludah jo muncuang anu kan. Jadi, pokoknyo cubo-cubo lah tu, ludah awak ndak bisa untuak palangka api narako. Kalau aia ludah Nabi Muhammad lah dijamin. Kalau aia ludah awak manggarang api narako nan kalai. Ya, Mak, nah? Ah, tu bedanyo aia ludah awak jo aia ludah Nabi. Kalau aia ludah Nabi tu ubek tu. Kalau aia ludah awak, ha? Aia ludah Nabi ubek, kalau aia ludah awak, ha, panyakik kecil. Dapek panyakik rabies tu. Ha. Akhironyo, Mak, yo, ndak mambaok iman yo Abu Thalib ko, Mak. Manangih Nabi Muhammad, "Orang yang aku sayangi dan orang yang aku cintai tidak dapat aku tolong," kato Nabi Muhammad. Lai Nabi tu, Mak, lai ndak bisa manolong, lai ndak bisa maagiah patujuak kini ko pamannyo. Apalagi konon ko awak. Tapi sungguah pun takah itu, Mak, nan awak jan sampai bosan-bosan, jan sampai awak kini ko panek-panek. Ndak amuah urang ka surau diajak lo baliak. Kok dapek tetangga di sabalah awak tu diajak. Apalagi sumbayang barjamaah tadi lah samo-samo, ndak? Bara gadang palo dek awak tu, Mak. Gadang sangaik palo tu, Mak, sumbayang barjamaah tu. Sumbayang, Mak, di rumah surang, ciek dapek palonyo. Sumbayang barjamaah di musajik ko, mako 27 pahalo nan ka kito tarimo. Ha, ko Nabi Muhammad, baumua 25 tahun, memperistri Khadijah, dapek urang rumahnyo Siti Khadijah. Sungguah pun Siti Khadijah, Mak, beliau dikenal jando nan paliang kayo di tanah Arab. Yo, Mak. Mak. Ni tadanga ambo lai, Mak. Ni nampak indak, Mak, ambo lai. Bara nampak dak duo ciek. Kali ciek nyo dah. Kali ndak duo dah. Kalau duo nampak dak ambo suan-suan lah lalok lai. Ha, tu lah nu tu, lah berkunang-kunang tu. Jadi, kok ado awak punyo anak laki-laki, baumuanyo 25 atau baumuanyo 30, dapek dinyo kini ko jando nan baranak ciek, sayangnyo ka jando nan baranak ciek ko, jan tagah-tagah lo nyo babini. Ko kadang mangecek, "Wak angga ga jando nan pabinian." Sunnah Nabi tu mah. Ambo nan lai kini ko mah, ambo kan alun bini ko doh lai, ndak? Alun bini ambo ko doh lai. Lah bara ambo maisi wirid pangajian di siko ko, agak tiamo mungkin alah, agak 3 tahun mungkin alah, ndak? Tapi sampai kini alhamdulillah alun bini ambo doh lai. Andaikan ado jando nan baranak ciek, ko cocok lo dah baa lo dah ambo, Mak. Yo, kok lai cocok, eh. Tapi kalau ndak cocok, baa caro, eh. Tapi saraik e kecek Buya ambo ado lo, kok ingin ustad nanti baurang rumah jando, nan partamo sakali jando nan baranak ciek. Jan sampai baranak ampek lo. Ciek anak e tapi nyo kayo. Pabinian lah. Sudah dipabinian, bangun pondok pesantren. Sudah pondok pesantren dibangun lah, banyak santri lah, banyak kini ko murid, inyo mati, babini jan mudo je lai. Jan sampai na jando baranak ampek, kalau jando baranak ampek inyo bansaik, latiah awak dah. Yo, Mak, dah? Ah, tu sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sawaktu baumua 25 tahun, Siti Khadijah baumua kini ko 40 tahun, tuo Siti Khadijah, yaitunyo 15 tahun. Tapi Siti Khadijah sawaktu baumua 40 tahun tu, Mak, beliau tu rancak, manis, dak samo jo urang baumua 40 kini dak. Kalau urang baumua 40 kini lah banyak kadang-kadang lah peot-peot bantuaknyo dah. Kalau nan Siti Khadijah tu tasabuik yaitunyo bugih lamo. Baa kok sampai bugih lamo, iyo ndak tayo nan bagehe bantuaknyo tu. Nan bantuak-bantuak anak padusi baumua-umua 25, 24, 23 kini. Tu anggaran umuanyo. Memperistri Khadijah. Nah, nan Siti Khadijah ko mah sangaik sayang lo ka Nabi Muhammad ko. Sampai-sampai setelah Nabi Muhammad menikah dengan Siti Khadijah, jatuah bansaik Siti Khadijah ko. Nan biaso Khadijah ndak pernah mancuci piriang, kini lah santiang Siti Khadijah ko mancuci piriang. Nampak di Nabi Muhammad, Siti Khadijah sadang mancuci piriang, manangih Nabi Muhammad. Mandakeklah Siti Khadijah ko, "Ya junjungan, a yang engkau tangihan junjungan? Manyasa engkau manikah dengan ambo? Manyasa engkau telah mampabinian ambo?" "Dak ado ambo manyasa doh, ya Humairah." Humairah tu dak tantu dak tau. Putih kemerah-merahan. Awak lai punyo uda lai, Bu, lai. Kan lai punyo uda di siko nak. Bapo uda awak ka makai awak, liah Umairah lo kecek. Oh, ndak ba-Umairah nyo doh tuanku tu, baponyo awak dek itam tu, bapek itam nyo lai. Pek itam ke je. Hanyo sabananyo panggilan tu, pangaruah tu mak, ya Humairah, putih kemerah-merahan. Walaupun ndak putiah nah kulik eh, keceknyo putiah lo. Emang ndak? Ah, tu. Dak ado ambo manyasa doh, ya Umairah, ya Khadijah. Tu nan kau tangihan. Ambo bersedih. Baa kok sampai bersedih? Ambo bersedih mancaliak engkau. Sewaktu ambo kini gulun sampai jo engkau, lah engkau terkenal jando nan paliang kayo. Kok ado binatang taranak di nagari Makkah, kok engkau punyo saparo tu mah di padang pasir ko. Ameh engkau balemari-lemari. Kok ado urang maminjam, kini ko ka engkau urang maminjam. Tetapi setelah menikah denganku, kato Nabi Muhammad ko tadi, engkau jatuah bansaik. Ah, nan kecek Siti Khadijah ko mak jo apak, ya junjungan iko lun bara di ambo lai. Nan santunnyo ndak pernah bakurang saketek alah ka Nabi Muhammad ko mak. Harato nan lah ado nan nyo abihan di Nabi Muhammad, nan santunnyo, nan sopannyo, nan hormatnyo ndak ado bakurang saketek alah pun. Kalau kini, ane ka disabuik nak. Taketek se uda awak bagi pitih ka makai awak, atau ndak ado tu lai. Bara uda agiah namonyo ko. Bako saketek bana uda agiah. Caliaklah di uda kini, lado lah maha ko, ah. Kaba lado lah 60 ribu sakilo. Tu di kampuang urang 1 ribu ge lado sakilo dah. Ko bara uda agiah namo pitih ko. Kalau ndak uda aja lah ka pasa, di awak rumah kecek. Ari suruahnyo uda ka pasa. Nan Siti Khadijah ndak ado takah tu mah. Harato nan lah ado nan nyo abihan di Nabi, nan sopan, nan aianyo rancak talatak tu mah. Kalau awak kini ko, kalau di gadang uda awak bagi pitih, yo nan rancak bana awak malatak nan aia tu, eh, yo dari papah bana rancak-rancak. Tapi beko kalau lah agak taketek pitihnyo aia, nah, lai bataknyo aia, tapi lah agak anu, baiko aja lah, eh. Yo aia tu, eh. Agak baranyuakan sangaik. Iko dapek manjadi istri solehah awak, yo takah tu ndak. Amak-amak ingin manjadi istri solehah ndak? Hah? Istri solehah ko tampeknyo di sarugo bisuak. Ko kadang sumbayang rajin, mangaji rajin, bazikir ndak pernah tingga, tapi uda e samo gadang ade je. Lah jaleh nyo tuo uda jo inyo, uda lamak apo awak ang ka udanyo. Kadang udanyo ko jo kakinyo manyuruah kai. Tolong lah uda tu lah, diagiahnyo udanyo kaki ciek. Ah, tu ndak istri solehah awak namonyo. Ah, nan kecek Siti Khadijah, ya junjungan, iko lun bara di ambo lai. Andaikan kini ko ambo berpulang ka rahmatullah, engkau masih managakan agamo Islam ko, ah. Engkau melalui kini ko lautan yang sangaik dalam. Galilah kuburku, kato Siti Khadijah, ambil tulang belulangku, engkau rakit tulang belulang tersebut, jadikan tulang tersebut untuk titi atau titisan atau kini ko jembatan engkau untuk menempuh jalan Allah Subhanahu Wa Taala, atau kini ko menempuh yang namonyo agamo Allah Subhanahu Wa Taala, untuk akan menjadi sambungan dek engkau. Takah tu bana sayangnyo Siti Khadijah kapado Nabi Muhammad. Nabi Muhammad banyak urang rumah, kan dek lah maningga Siti Khadijah, ndak? Sampai urang rumah Nabi Muhammad ko 11. Sabalum Siti Khadijah maningga, ndak ado Nabi Muhammad ko manambah urang rumah, ndak. Lah maningga Siti Khadijah, mangko Nabi Muhammad ko baurang rumah, ditambahnyo sano lai, bara lai tibo tu, 10 lai. Nyo dalam kitab sejarah, ambo caliak ado 11 urang istri Nabi Muhammad, tamasuak budak ciek. Amba sahaya. Urang, kalau laki-laki kini ditambahnyo urang rumah ciek lai kan dek mancaliak parangai urang rumah tu ndak katuju deh. Ya ndak? Diagiah pitih ketek saketek, ah, ndak basyukur nyo doh banyak, ndak iyo basyukur nyo doh. Ndak pandai minta tarimo kasih. Amak kalau punyo anak, punyo uda, awak saketek banyak pitih nan nyo agiah ka awak, tarimo kasih dahuluan. Tarimo kasih banyak, yo uda, mudah-mudahan murah juo lah razaki uda. Kah tu andaknyo. Awak kali murid tu nak? Antah baa cek awak. Nah, kadang-kadang lai, kadang-kadang indak, nan pokok ado sakali-sakali. Ah, lanjut. Kito turuikan saketek lai. Ah, nah, Siti Khadijah ko tadi lah maningga di umur 40, mempersatukan bangsa. Itulah dah. Saat perletakan batu Hajar Aswad mulia, genap 40 tahun, 40 tahun, genap 40 tahun mendapatkan risalah, ia pun menjadi rasul akhir para anbiya. Inilah kisah sang rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka, oh, penuh suka duka. Suka duka Nabi Muhammad ko mah dalam hidup beliau tu. Banyak kini ko ujian yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad. Tu tamasuak Nabi Muhammad ko Nabi ulul azmi, nabi-nabi yang banyak mempunyai ujian. Awak lun bara ujian awak ko dah lemak dak? Lun bara ujian kito ko dah lemak. Alah barek rasonyo ujian nan Allah berikan kapado kito mah. Alah. Kok sakik awak kini ko mah, alah do sakik ka satahun namonyo sakik. Alun. Nabi Ayub dahulu sakiknyo sampai 18 tahun. Kalau awak sakik 2 hari sangah, baru lun cukuik 3 hari do lai. Alah marang-arang, baru Tuhan, mintak je lah mati lai ko ha. Ai, mintak je lah mati kecek. 3 hari sangah baru tu, alun cukuik 4 hari do lai. Cam mintak mati tu ka Tuhan dak? Wah, urang singkek pangana, tanyo mak mintak mati tu ka Tuhan. Jalan aja lah iduik awak, kalau lah sampai aja awak mati tu mah. Cayolah ka ambo. Ambo nah lah kini awak, kalau lah sampai aja ambo, ambo nak mau iduik do lai. Kalau awak baa lah sampai aja awak, lai mau iduik lai. Ah, salagi iduik ko, gunoan lah waktu kesehari-seharian awak tu, nan yang terbaik nan kito karajokan, yang bermanfaat. Kito mancontoh ka akhlak Nabi Muhammad ko tadi. Sesuai dengan ayat yang ambo baco tadi dalam surah Al-Ahzab ayat 21. Lai dapek dek awak ayatnyo tu. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Demi sungguh ada pada diri Rasulullah itu suri tauladan yang baik atau contoh yang baik. Kok ingin awak mancontoh contoh Nabi Muhammad bagi orang yang mengharapkan rahmat Allah dan kedatangan hari yang akhir, dan yang banyak kini ko berzikir, wa dzakarallaha katsira, dan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ado ampek mah. Yang pertamo adalah bagi orang yang mengharapkan rahmat Allah, kedatangan hari yang akhir, yaumal akhir, wa dzakarallaha katsira, dan kini ko yang memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa Taala dan mencontoh sipaik Nabi Muhammad. Contoh sipaik Nabi Muhammad, mak. Baa sipaik Nabi Muhammad? Kito caliak di dalam surah Ali Imran ayat 159. Kan lai ado Al-Quran ko rumah awak nah. Lai, di ma awak taan? Di ateh lamari, salah ka ma awak taan? Salah ka ateh, di bara kali awak turunan dalam sahari samalam? Tu awak manjawek surang-surang tu, mak. Kalau acok baco tu acok turun, eh. Kalau ndak acok awak baco tu ndak turun, eh, doh. Kito caliak dalam surah Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik, fa'fu anhum wastaghfir lahum wa syawirhum fil amri, fa idza azamta fatawakkal 'alallah, innallaha yuhibbul mutawakkilin. Ado kini ko di situ tu diterangkan, kok ingin awak mancontoh, contoh akhlak Nabi Muhammad. Yang partamo, linta lahum, lemah lembut. Dak basikarih-sikarih awak mangecek doh, mak. Kalau basikarih-sikarih awak mangecek, mako urang yang dakek jo awak, inyo akan manjauah jo awak, mak. Picayolah. Cubolah mangecek jo urang kareh-kareh, mak. Warik gadang aja urang ngecek, "Hoi!" kecek awak ka urang. Iyo, awak mariak ka urang, eh. Anak awak nan awak ariak tagah tu, mak, di musajik, sadang bagalak-galak nyo sumbayang, awak ariak gadangan ciek. Abih tu ndak amuah ka surau tu lai. Ah, maliak ka surau nyo, mak. Ah, iba amak tu patang tu diariak gadangan nyo ciek. Iyo nama, iyo nak kalian pasiang, nak kalian ariak aja. Kok ado anak awak, cucu awak di surau, kok bagalak-galak, bagai nyo jan diariak gadang aja. Urang nan dakek jo awak, pastinyo akan manjauah jo awak, dek gara-gara awak mangecek kasa je. Tu makonyo kato guru kito, marpati batalua ijau, jatuah ka lantai pacah balah, luko ati bukan dek pisau, tapi dek kalatiak ujuang lidah. Dek gara-gara lidah awak ko, Mak, bisa kini urang maleh mancaliak awak, Mak. Kadang kan ado dulu urang tu, Mak, lah mangecek, mako maloyo ka dalam urang, sabalunnyo mangecek, ndak ado maloyo ka dalam urang tu, Mak. Awak kalau si anu tu mangecek, ayo nah takanai nah ati awak deh. Awak kalau si anu tu mangecek, ayo ndak sanang ati awak deh. Awak ni tu, kalau si anu tu mangecek tu, dialah nyo ndak mangecek daripado nyo mangecek. Lah mangecek nyo mako ka sakik ati awak. Sabalun nyo mangecek, ndak ado sakik ati awak doh, kecek. Ko malang nah kito jadi manusia, Mak. Ko ado kito manjadi manusia, takah tu, ko lah malang. Sopan santunnyo kito mangecek, lemah lembut. Yang kaduo, yaitunyo adolah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi, lanfaddu min haulik fa'fu anhum. Suka minta maaf. Kito ko, Mak, suko minta maaf yo, Mak, yo. Jan sampai indak bamaaf-maafan awak. Kok tibo ari baiak, bulan baiak, awak bamaaf-maafan. Lah minta maaf awak ka urang, nan urang ko tadi, kok ado kini ko urang basalah ka awak, minta maaf nyo ka makai awak. Suko lo mambari maafnyo, jan sampai indak dibari maafnyo. Suko minta maaf dan suka pulo mambari maaf. Dak ciek minta maaf, nyo amuah maaf. Nyo ado lo urang ko ciek minta maaf, nyo amuah nyo, tapi maafan urang ndak amuah doh. Awak kalau inyo ko iyo maleh awak, awak ndak ka maafan, dalam ati bisuak an, inyo ndak ka maafan doh. Amuah doh. Jadi minta maaf. Agiah nyo maaf. Setelah tu yang katigo adolah wastaghfir lahum, suka minta ampun. Banyak-banyak minta ampun tadi, Mak, nah, kalau bakaji tadi dak? Banyak-banyak kito minta ampun. Setelah tu yang katigo adolah, itu yang katigo, wastaghfir lahum. Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa syawirhum. Bermusyawarah, a yang kito perbuat, a yang kito kerjakan. Jan sampai ndak bermusyawarah awak. Kok a nan kito karajokan dalam rumah awak tu, Mak, acara, kok apo acara yang kito buek, tolong kito baiyo-iyo dan tolong kito bermusyawarah. Wa syawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal 'alallah, dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tu mencintai orang yang bertakwa. A nan dikatokan dengan bertakwa ko tadi, Mak jo Apak, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ko akhlak Nabi Muhammad, Mak. Yang partamo lemah lembut, yang kaduo yaitunyo suka minta maaf dan memberi maaf, yang katigo minta ampun, yang kaampek kini ko bermusyawarah, yang kalimo bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Demi sungguh ada pada diri Rasulullah itu suri, yaitunyo suri tauladan yang baik bagi orang yang mengharapkan rahmat Allah. A nan dikatokan dengan mengharapkan rahmat Allah, Mak jo Apak, raso sanang di dalam ati. Kalau lah dapek di kito rahmat Allah tu, Mak, sanang je ati awak ko nyo, Mak. Kok dipagunjiang nyo awak dek urang, ati awak sanang nyo, Mak. Kok dipakecek nyo awak dek urang, awak ndak amuah kini ko mambaliakan, kini ko a yang telah nyo pabuek ka awak tu doh. Dek awak kan indak, dipagunjiang nyo awak dek urang, raso ka baa, awak raso indak ka mambaleh dah. Ciek dek urang, kok dapek dek awak, ampek dek awak, eh. Jan sampai takah tu, kok dapek kok diinonyo awak, dicacinyo awak dek urang, sabar je awak. Sabar kito, Mak. Awak lah di akhir zaman, iduik nan sabar ko tolong tanam dalam diri awak. Dipakeceknyo dek urang sabar, dipagunjiangnyo dek urang sabar, dicari-carinyo kasalahannyo dek urang sabar. Kok jajok urang mancaliak awak, tetap sabar. Kok ado uda awak, dilariannyo uda awak dek urang, sabar. Dah galak, Mak? Ka sabar, ya, dia nak. Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir, dan kedatangan hari yang akhir. Kedatangan hari yang akhir ko, Mak, dek namonyo dunia ko lah tuo, usahokanlah ramian surau, ramian musajik, ramian rumah-rumah Allah. Apalagi awak memperingati Maulid Nabi ko, Mak. Abu Lahab, urang nan lah dijamin masuak ka dalam narako, diringankannyo azabnyo di Tuhan, Mak, satiok ari Sinin. Baa kok sampai diringanannyo di Tuhan azabnyo satiok ari Sinin, Tuanku? Dek karano liau sanang hatinyo hadirnyo Nabi Muhammad atau lahirnyo Nabi Muhammad. Sanang hatinyo, Mak, sanang jo hatinyo baru tu, Mak. Apolagi awak, Mak. Urang nan lai yakin kapado Nabi Muhammad, urang lai mengindahkan sunnah Nabi Muhammad, satiok hari Sinin, Mak, mangko diringankanlah azab Abu Lahab ko, Mak. Baa ko sampai diringankan azabnyo tu, Angku? Di celah-celah jarinyo ko, Mak, kalua aia. Aia susu, mangko dinginlah sakatiko itu api narakonyo, Mak. Tu mangkonyo ko dapek di Abu Lahab ko, Sinin jo hari taruih naknyo. Jan pakai Salasa lo lai, jan pakai Rabu lo lai. Kalau lah Salasa, barek lo azabnyo baliak, hari Rabu barek lo baliak, hari Kamis barek lo baliak, sampai hari Minggu barek, beko tibo hari Sinin, diringankannyo lo di Tuhan azabnyo baliak. Konon ko kito salaku umaik Nabi Muhammad, sanang ati awak, awak adokan wirid pangajian, basamo-samo awak takah ko kini ya. Baa ndak ka sanang nanti kito di kampuang akhirat, Mak dah. Ha, tu. Wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira, dan memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Banyak-banyak sabuik namo Tuhan tu, Mak, deh. Kok dapek satiok datak jantuang awak, Allah, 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 Allah. Ya, Mak? Satiok datak jantuang awak, Allah, Allah nan kito baco taruih. Jan sampai awak kini ko bosan-bosan mambaco Allah, Allah. Ah, tu nan harus kito usahokan di dalam diri awak ko tadi. Nan Allah, Allah tu anu dalam diri awak. Denyutkan hatimu dengan zikrullah. Banyak-banyak maingek Allah, banyak-banyak mambaco asma Allah. Ado amalan, Mak, yang terbaik. Dalam satiok ari ko diajarkan oleh guru di pondok pesantren. Di satiok hari ko ado zikir di taruih, baco sabanyak 1000 kali. Kalau hari Kamih ko, kalau ndak salah ambo, Ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Cocok baco tu. Ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Dapek, Mak, tu? Cubo, cubo. Ha, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Dzal Jalali wal Ikram. Kalau dari Kamih ko. Ya Dzal Jalali wal Ikram. Tadi kan hari Kamih baru, nah, hari ni sampai baru tu. Jam 21 lewat 21. Ko kalau lah jam 12 lewat 1 minik tu Jumaik gilo tu, Mak. Nah, beda lah baco ya, amalannyo beko lah tu. Ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Acok-acok mambaco, eh. Ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Eh? Ya, barasaro talok. Beko mah mangicik urang ka makai awak ni, ndak pai ni, pai baralek, Ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Hah? Itu namo Tuhan tu, membesarkan nama-nama Allah. Ha, memuliakan namo Allah, wak. Ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Bara talok dia, Mak, talok sampai mati, buek sampai mati. Yo, kadang-kadang buah mati beko tu, Mak, baco tu. Ha, tu. Ya, betul, betul. Lamak deh. Ha, tu nan harus mak tanaman. Dulang baliak, pado kini malam ko kito memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan harus kito lakukan, nan harus kito laksanakan adolah kito contoh akhlak Nabi Muhammad. Yang partamo, lintah lahum, lemah lembut. Yang kaduo, suka memberi maaf dan suka minta maaf. Nan katigo, suka minta ampun. Yang kaampek, bermusyawarah. Yang kalimo, bertakwakal. Setelah tu, kito contoh akhlak Nabi Muhammad bagi orang mengharapkan rahmat Allah dan kedatangan hari yang akhir, dan yang banyak kini ko maingek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan amalkanlah ko, Mak, Ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Dzal Jalali wal Ikram, barasado talok dawak mengamalkannyo. Yo, Mak, mudah-mudahan, Mak, pado kini malam ko barakaik andaknyo nan ambo sampaikan, Mak. Sabab kegiatan ambo banyak lai. Bisuak pagi ambo ceramah subuah, yaitunyo di Padang lo. Subuah di Padang. Jam 8 pagi, acara lo di SMA 1 nan Sabaris di Pokamba. Tu katib Jumaik lo, malam wirid bulanan lo. Jadi bisuak kebetulan jadwal ambo ampek, sahari bisuak, yo sahari bisuak je. Mungkin ikolah dulu nan ambo sampaikan, Mak. Ambo langsuang babaliak lo, baliak ka Pariaman, atau antah langsuang ambo ka Padang. Jadi tolong lo jo doa, Mak, jo Apak, mudah-mudahan kaji ko ndak paralu panjang nalo, Mak, nah. Kalau panjang-panjang nalo kaji ko, Mak, mangambang, eh. Bialah kini ko mangaji sanginek-sanginek, kilan-kilan jabalan, Sedikit demi sedikit, lamo-lamo banyak. Mudah-mudahan amak jo apak samakin hari, samakin wakatu, saban hari, saban waktu, samakin rajin awak baibadah. Kok lamah hati kito baibadah, rajin-rajin jo main ka pusaro. Yo, kok maleh baibadah, pai main-main ka pusaro wisata, wisata religi dulu ka pusaro. Caliak. Ah, ko ado sabanta lai ka pulang ka kamari ko lai, ah. Ah, insyaallah rajin awak baibadah liak tu, saudara. Tujuan urang-urang pai ziarah tu kan itu tu nah. Ah, untuak manganang-nganang iduik ka mati, dunia ka baakhirat. Sabab ka bapulang lo ka sinan tu, Mak. Ka bapulang lo ka sinan. Cari-carilah amalan yang terbaik di akhir zaman ko, cari-carilah amalan yang elok-elok. Mudah-mudahan amak jo apak sehat selalu, panjang umua, murah razaki, dan Allah pertemukan kito nanti baliak, kalau lai samo panjang umua awak, dipertemukan baliak di episode selanjutnya. Tapi kalau ndak panjang umua amak tu, ndak batamu doh lai. Ah, untuang-untuang, takah ko Allah perkumpulkan kito di ateh dunia, Allah kumpulkan kito basamo-samo di ateh dunia, takah ko pulo nanti kito di kampuang akhirat. Amin, amin, ya rabbal, amin, ya rabbal alamin. Masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik, boneh naiakkan karangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah nan di ambo nan batanam. Kok elok rasonyo panyampaian ambo ko, ibu jo bapak, tolong baok pulang. Tapi kalau buruak, campakan capek. Baa caro manyampakan nan buruak tu, mah tibo rumah beko kalian lubang. Campakan nan buruak tu ka dalam lubang. Tingga nan rancak. Oh, sudah tu, ndak yo amuah ilang nan buruak ko doh. Apa gadang lubang tu saketek lai. Kalau lah gadang lubang ko, Mak, jo amak-amak bana masuak ka dalam tu lai. Ah, insyaallah, ilang sadolah itu. Nasrun minallahi wa fazlun qarib, wa basyiril mu'minin, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.